Kalaallit Nunaanni Politiit sulianik ilungersunartunik piffissaq kingulleq suliaqarput. Toqutsinerimi pingasut illoqarfinni pingasuni sapaatip akunnera kingullermiit ippassaq tikillugu pisut suliaraat. Taakkua saniatigut angut 35-nik ukiulik Qaqortumi toqutsisimalluni imminut nalunaarutigereersorlu tigusarineqarpoq. Arnamullu 35-nik ukiulimmut novembarimi 2021-mi periarfeerunneqartumut ilaatigut attuumassuteqarsinnaanersoq aamma misissoritsik politiit ualisoq nalunaarutigaat. Sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinitta naalernerani Issittormiut unammiuaarneranni naggueqatitsinnik inuttitut oqaaseqartumik naapitsinerput takusaqarfigisinnaavarsi. Unnuk inuttitut oqaaseqarniartugut. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Sammisarli allarluinnaq aallarniutigeriartigu. Sisimiuni arnaq 55-inik ukiulik savimmik kapineqarnermi kingorna toquvoq. Taama pisoqarneratigut Kalaallit Nunaanni Politiit sapaatip akunnera kingullermiilli toqutsinerit pingasut suliarilerpaat. Arnaq savimmik kapineqarsimasoq pillugu Sisimiuni politiit ippassaq unnukkut nalunaaqutaq 20.56 nalunaarfigineqarput. Kingorna arnaq napparsimmavimmut nukinngunneqarpoq, inuunerali annaanneqarsinnaasimanngilaq. Nalunaaqutarlu 21.30 toqusutut nalunaarutigineqarluni. Politiit arnaq 25-nik ukiulik savimmik kapisisutut pasisaasoq nalunaaqutaq 22.20 tigusaraat. Taannalu Eqqartuussisoqarfik Qeqqani ullumi sassartinneqarpoq. Politiit pisoq pillugu maanna misissuinertik aamma aallarteruttorpaat avataaniillu ikiorneqassallutik. Danmarkiminngaanniit qullersoqarfigut aqqutigalugit ikiorneqassuugut toqusunik misissuisartoq taavalu aamma teknikerit, taava taanna piffiusimasoq misissorluarneqassooq taamaalillutalu ingerlariaqqinnissatsinnut paasissutissanik annertunerusunik pissarsisaajunnersilluta. Arnap 25-nik ukiullip tigusarineqartup eqqartuussivimmut sassartinneqarnera qanoq inerneqarnersoq ilanngutassiap suliarinerani paasisinnaasimanngilarput. 55-inik ukiullip qanigisai toquneranik kalerrinneqareersut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Angut 35-nik ukiulik toqutsisimanerarluni Qaqortumi politiinut nammineerluni saaffiginnereersorlu ulluni 28-ni tigummigallagassanngortoq politiit ualisoq nalunaarutigaat. Qaqortumi illoqarfiup qeqqata, tassa Vatikanparkip nalaani, politiit assersuisimanerat illoqarfimmi najugallit arajutsisimanavianngilaat. Angut 35-nik ukiulik toqutsisimalluni nammineerluni politiinut ullumi nalunaareersorlu politiit sumiiffimmi assersuiffiusumiinnertik nalunaarutigaat. Angut 35-nik ukiulik imminut nalunaarutigereersorlu ulluni 28-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Arnamullu taamani 35-nik ukioqarluni, tassa novembarimi 2021-mi periarfeerunneqartumut toqutsisuusimanersoq ilanngullugu misissorneqartoq vicepolitiinspektøri Lars Bjerregaard tusagassiorfinni nalunaarummini allappoq. Angut nammineerluni Qaqortumi politiinut saaffiginnippoq. Toqutsisimaninilu saaffiginninnermini oqaatigaa. Paasisagut naapertorlugit suna pineqarnersoq misissuisussanngorpugut. Misissuineq siammasissorujussuuvoq. Soorlu arnamut 35-nik ukiulimmut Qaqortumi novembarimi 2021-mi periarfeeruttumut kingornalu takuneqaqqinngisaannartumut attuumassuteqarnersoq ilanngullugu misissussavarput. Qaqortumi suliat toqutsинernut suliat marluk aamma Nuummi sapaatip akunnera kingulleq arnamik 82-inik ukiulimmik toqutsineq kiisalu Sisimiuni arnamik 55-inik ukiulimmik toqutsineq imminnut attuumassuteqarneqarsinnaanissaannut tunngavissaqaratik politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Qaqortumi pisoq allasaassavarput. Qaqortumimi inissiarsuarmi uani angut 53-inik ukiulik arfininngormat toqutaasimasoq ippassaq politiit uppernarsarpaat. Toqutsisoqarsimanera ullut sisamat qaangiutereersut aatsaat paasineqarpoq. Tamanna Qaqortumi naapitatta tujormigalugulu tupannarnerarpaat. Ullualuillu ingerlanerinnaani nunatsinni toqutsinerit pingasut naapitatta aamma ingasannerarpaat. Qaqortumi inissiarsuarmi uani Blok E-mi quleriit tallimaani angut 53-inik ukiulik tallimanngormat imaluunniit arfininngormat toqutaasimassasoq politiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Toqutsineq ippassaq ualilluinnartoq aatsaat uppernarsarneqarmat aqqusinermi naapitatta tujormigalugulu tupannarnerarpaat. Assorujussuaq tujorminarpoq. Ja, tupaqaat tusaqqaarakku. Ullualuit ingerlanerinnaani nunatsinni toqutsinerit pingasut Jens Peter Kielsenip tujormissutigaa. Toqutsisarneri ukiuni kingullerni allaannginnami akilikilliartortut aamma inuunittunnut taanna sunniuteqartarami nalunngisaralugillu inuit tamakkua ulluinnarni naapittarlugit assorujussuaq toqutsisarneq tujorminarpoq. Kiit Jørgen Schmidt aamma taama isumaqarpoq. Ingasappallaaqaaq nunatsinni, toqutsinerujussuaq atigaavallaaqaaq nunatsinni. Taanna unittariaqarpoq. Toqutsisoqaraangallu kina toqutsisuunersoq amerlanertigut paasineqartarmat tuppallersaatigineqarpoq. Inuit peerittartut Kujataani amerlagamik soorlu tammaannavillutik taavalu kingornatigut nassaarineqartarlutillu qujanartumik tamanna sunaluunniit aamma taamaattoqarsimagaanga paasineqartarmat qujanaqaaq. Ullualuit ingerlanerinnaani nunatsinni toqutsinerit pingasut ingasattorujussuusoq tamannalu inuiaqatigiit ammasumik oqaluuserisaariaqaraat aamma isummertoqarpoq. Kalaallit Nunaanni taama inikitsigalita taanna taakku pisartut taamatut akilikippallaarneri qanoq isilluta ikioqatigiinnikkut unissassarsinnaavarput qanoq iliussuugut ikioqatigiittariaqarpugut oqallittariaqarpugut ammasumik. Qaqortumi angutip 53-inik ukiullip toqutaaneranut atatillugu politiit suli tigusaqarsimanatik ualimut oqaatigaat. Blok E-milu toqutsinermut atatillugu innuttaasut politiinut pisariaqarsinnaasunik paasissutissaateqartut Kalaallit Nunaanni Politiit attavigerusuppaat. Politiit 70 14 48-mut sianernikkut attavigineqarsinnaapput. Allarluinnarmut saassaagut. Dronning Margrethe aappaat piffissami qanittumi takussaassanngilaq. Tamannalu suliaritinnissaanik peqquteqarpoq. Dronning Margrethe aappaat siunissami qanittumi aaqqissuussani pisortatigoortuni takussaanngikkallassaaq. Kunngeqarfimmimi dronningi 82-inik ukioqartoq qiterminik suliaritissamaalersoq kunngikkormiut avammut nalunaarutigaat. Suliaritinnissaa annertuutut taaneqartoq Københavnimi Rigshospitalimi februaarip 22-ani pissaaq. Tamatuma kingorna peqqissiniarluni sivisuumik sungiusaqqaassammat kunngikkormiuni ilaasortat allat pisortatigoortuni peqataaffissaraluani peqataasassasut aamma pisussaraluit allat kinguartinneqassasut kunngikkormiut attaveqaqatigiinnermut suliaqartuisa avammut ippassaq nalunaarutigaat. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna tikippagut, Tyrkiamit, Syriamit, Canadamit tuluillu nunaannit takusaqassaagut. Tyrkiami nuna ataasinngormat sajoreersorlu sumiiffiit eqqugaasut qanoq allanngorsimatigineri assilissani ukunani takusinnaavarput. Tyrkiamilu aamma Syriami nunap sajunnerata kinguneranik inuit 15.000-init amerlanerusut ajunaarsimasut ullaaq manna tikillugu nalunaarsorneqarput. Suullu tamarluinnangajammik nakkaasimammata ikiuiartortut annaassiniariartortullu suli tikittarput. Taakkununnga ilaallutik USA-miit. Naak nunap sajunneranit ullut arlalissuit qaangiukkaluartut annaassiniartut inunnik annassimasunnik qarmakut akornanni suli nassaarisaqartartut AP-p allaaseraa. Canadami Quebecimi illoqarfimmi Lavalimi angut bussertitsisoq meeqqerivimmut apormat meeqqat marluk meeqqerivimmiittut toqutaapput, allat arfinillit napparsimaviliaanneqartut. Bussertitsisoq tigusarineqarpoq, toqutsisutullu aamma bussimik akisussaassuseqanngitsumik ingerlatsisimasutut pasineqarluni. Pisoq angajoqqaat tupinnanngitsumik tupaqqassutigaat. My boyfriend called me and it happens this morning just in Angutaatima sianerfigaanga ullaarmi pisut takusimavai. Atuartup bussiat meeqqerivimmut aportoq takusimanerarpaa. Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky tuluit nunaannut tikeraarluni ippassaq tikimmat nunap ministeriunerata Rishi Sunakip eqitaarlugu tikilluaqquaa. Mr Zelensky, do you want British fighter jets next? Nunammi sorsuffiusup præsidentia russit ukiup ataatsip matuma siorna saassussilermatali aappassaanik nunanut allanut tikeraarpoq. Siullermik USA-mut tikeraarnikuuvoq. Tuluillu nunaannut tikeraarnermini kunngi Charles ilaatigut naapippaa. Ukrainemiullu sakkutuui tuluit sakkutuuinit sungiusarneqartut takusarlugit. Aammali tuluit Inatsisartunut oqalugiarpoq. Oqalugiarninilu kipiteriarlugu niaquarnaveeqqut timmisartortartut atortagaat tuluit Inatsisartuni siulittaasumut Sir Lindsay Hoylemut tunniuppaa. Niaquarnaveeqqummik tunniussineranut suna peqqutaanersoq ingerlaannaq paasineqarsinnaavoq. Zelenskymi tuluit sorsunneq aallartimmalli tapersersuilluartutut taasarsimasani matumuuna timmisartunik sorsuutinik tunniussinissaannik qinnuteqarpoq. I will explain. Una niaqornaveeqqut Ukrainemiup timmisartortartup pikkorissarsuup kunngitsinnillu taasakkat tapigaa. Tassanilu allaqqavoq: Kiffaanngissuseqarpugut taassumalu illersornissaanut sulunnik tunisigut. Tunniussinissarlu isumaliutigineqartoq Rishi Sunakip kingorna oqaatigaa. Zelensky tuluit nunaanniitsiariarluni Parisimut ingerlaqqippoq, nunallu præsidentia Emmanuel Macron tamaani naapillugu. EU-mi nunat ilaasortat siuttuisa ullumi naapinneranut najuukkiartorluni aamma Bruxellesimiippoq. Naalakkersuisut EU-mi Issittoq pillugu oqalliffik aammalu nunap inuisa oqaloqatigiffiat Nuummi Katuami ulluni makkunani aaqqissuuppaat. Aaqqissuussinermi peqataasunut ilaavoq Lars Løkke Rasmussen nunanut allanut ministeritut siullermeerluni nunatsinniittoq. Lars Løkke Rasmussenip Nuuk ulluni makkunani tikeraarpaa. Taanna Danmarkimi naalakkersuisoqatigiilersut sinnerlugit naalagaaffeqatigiit immikkoortortaasa avannarlersaannut siullersaalluni tikeraarpoq. Qallunaat nunanut allanut ministereriligaat ministeriunerunikuugami politikeritut misilittagartuujuvoq. Kalaallit Nunaata Savalimmiut Danmarkillu qaninnerusumik suleqatigiinnissaat kissaatigalugu ministeriunerup Mette Frederiksenip Folketingimi ukioq aallarnerlugu oqalugiarami oqaatigaa. Tamanna aamma nunanut allanut ministerip Nuummut tikeraarnermini erseqqissarpaa. Jeg synes, det er vigtigt, at der er tæt kontakt, fordi Qanimut attaveqatigiinnissaq pingaartitaraara. Tamatta naalagaaffeqatigiinni peqataavugut, naalagaaffeqatigiinneq assigiinngitsunik isumaqarfigineqartoq nalunngilara. Kisianni taama aaqqissuussaasimatilluta aalluttariaqarparput. Hinanden, så skal vi også dyrke det. Danmarkip nunattalu attaveqatigiinnerisa qaninnerulernissaata ajornakusoorsinnaasarnera assersuutissarpassuaqarpoq. Illersornissamut sillimaniarnermullu politikki pineqartillugu qallunaat naalakkersuisui nunatsinnut attuumassuteqartunik aalajanginiaraangamik nunatsinni politikerit tusarniaqqaarnagit siornatigut pisarnikuupput. Lars Løkke Rasmussenili tamatumani ersarissumik isummerpoq. Når vi tager de her skridt, så tager vi dem i Alloriarnerit malillugit Kalaallit Nunaat ammasumik oqaloqatigineqartassaaq, tamannalu ukiut ingerlanerini annertusinikuuvoq. Politikkimi suliaqaleqqaarninniit ullumikkumut sanilliukkaanni nalinginnerulernikuuvugut, tamannalu attatiinnassavarput. Maanna naggueqatitsinnik naapitsinerput tikiinnariartigu. Issittormiummi unammiuaarneranni Fort McMurraymi Qanorooq qanimut malinnaaqataavoq. Tasamanilu naggueqatitsinnik naapitsivugut. Eqqaasitsissutigissavara oqaatsivut atorlugit ilanngutassiaammat, kisianni soorlu immaqa paasikannereerissi inutsitoortumik oqaloqateqaratta. Tusarnaarluarluguli paasinaqaaq. Issittormiut unammiuaarneranni timersuutit 20 akornanni inuit pinnguaataat Arctic Sport unammissutigineqartunut ilaavoq. Sumiiffinilu arfineq-pingasuneersut peqataapput. Taakku ilagaat Nunavut. Team Nunavut. Nunavummi Illuligarsummiu James Daudu sisamassaanik Arctic Winter Gamesertoqarnerani peqataasoq naapipparput. Qitiinnaqqattarsimanikuujunga 2002 Nuuk Greenlandimi qitigiartulersimavunga, 2010, 2012, aamma maanna. Qanoq ippa? Aamma qanuiaanngitsoq quviagitsiartaratta taanna qitinneq. Kunalu qitilerapku. James Daaudu nunatsinni Issittormiut unammiuaarneranni 2002-mi peqataareernikuugami kalaallinik ikinngutitaartorsimavoq. Peqannaaqaarpunga taakani. Bent Jacobsen qaajumavara. Aamma Alfred Lyndon Hand. Kalaallillu inuit pinnguaataanni peqataagaangamik takutitsilluartarnerat James Daudup eqqaavaa. Ajunngitsummarialu takorannertuali taakkua qitikkaangata, takorannerivakka. Illuligaarsormiorlu nunatsinnut inuulluaqqusinissaanik Qanoruumiit periarfissipparput, ikinngutinilu inuulluaqquaa. Bent Jacobsen aloorpara peqannaarigakku. Aloorjuarpagit Bent Jacobsen. Qujanaq. Timersortartut 2000-it missaanniittut ukioq manna Issittormiut unammiuaarneranni peqataapput. Aappaagu Alaskami Matanuska Susitna Boroughmi marsip qulinganiit Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games ingerlanneqassasoq pilersaarutaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu arfineq-marlunut Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.